Reka tubaramutse cyane abakunzi ba Burundi aho muri hose nibaze komeze neza kandi mushimana kundi mwanya duha amahirwe donc iyo uryamye ukaramuka cyangwa ukabona buragorovye kabara kandi kantu wongewe kumbure ugataha ugashika mu rugo nubundi kibari gitangaza kibaye abari kandi kantu wongewe mu bisanzwe Imana ibikongeye rero ntituba tuzi ibintu bikurikira mu masaha ari imbere ndetse no mu munota turi imbere ariko tubaho ku buntu bw'Imana Imana yo nyene yitugenera igihe ikatumenyera n'ukuntu bishobora kubaho n'iherezo ryacu irarize kuko abasoma ijambo ry'Imana baravuga ko isanzwe izina nombre y'imishatsi yacu urumva ko yoyo iba ikaze gusumba twebwe ko tuvyumvira nico gituma yitwa Imana yego nico gituma tuce dutangura tubabaza ko mukomeye kubera ko iyo mukomeye natwe tuba dukomeye iyo mumeze neza tumeze neza dutangura kwiyegereza abantu kuko ata abantu nta buzima niyo mpamvu ikintu cyose wokora ata muntu uza gusanga ibintu bitari ko biragenda neza rero kuyu mwanya tuje muri rwa rukurikirane rw'amakuru ya sinema mu Burundi aho turiko turagenda dutohoza amakuru abagiye atandukanye tubasaba n'imbabazi ku minsi yari heze twako turababwira bishasha ego turafise bishasha kumbure ku bantu bakurikirana imbuga za Facebook bariko barabona amapublicité ariko aracaho kumbure kuri filme igomba gukorerwa lancement officiel ku itarike 10 itarike zitanu z'ukwa 10 umwaka wa 2025 urumva ni vuba nuko kwezi guhera hama dimanche itangura tukaba turi muri yo lancement akaba ari na filme novuga ko ku ncuro ya mbere ubwa mbere mu Burundi novuga ku mateka y'u Burundi muri mwisi ya sinema igomba ikoregwe lancement zibiri mu bibanza bitandukanye izobere Bujumbura yongere ibe Igitega rero azoba ari tarike 10 z'ukwa 12 umwaka wa 2025 uyu mwaka nyine turimo rero tuvuge kuri bimwe babige bitandukanye haba harimwe abakinyi babage batandukanye kandi novuga ko bibyamamare atari bashasha novuga ko bamaze kwandika izina mu ibintu vya filme mu Burundi ego turabona aba Chris Izo n'abantu bagiye bakina mu matima atandukanye kandi bigaragara ko bafise izina bari ku rundi rwego turabona aba Kadolavere turabona Kadolavere we wasanzwe ari muri BMT turabona wo bitwa Chanceline kuva muri Burundi Film Academy asanzwe akina muri Feu Rouge nawe nyina ni mu bantu bamaze kwandika izina turabona abandi babagiye batandukanye tubabwira rero ko iyi filme izoca ku rubuga rwa BMT aho mwari musanzwe mukurikiranira Intore Ntindi bagirageje no gusaba imbabazi no kwihanganisha abantu batari bashaka ko Intore Ntindi ihera bavuga ati mwihangane burya kajyoshe ntigahora mwitama ariko bavuga ati tugomba kuzana ikindi gikorwa kirenze kumbure uburyohe gusumba Intore Ntindi aho rero naho bizovana n'abariko bayikurikirana kuko bigenda bihindagurika ibintu vya kino gihe kandi muzoshime kuko nama nababwiye ko ibintu bigoye nama nababwiye ko ibintu bitwara imitahe bigatwara umwanya bigatwara novuga ibintu byinshi cyane ariko ndakunda no gushimira abantu biyorganiza abantu bafata kanya bakadutegurira iki kintu bakadutegurira filme kugira tuzirabe nabo kubahwa nabo gushimirwa nkuko nabo baza batwubaha tubwira ngo turaba boss babo nanje ndagishimangira tubabwira ati abantu badutegurira filme mu Burundi turabakunda cyane kandi turabakurikirana Imana ikomeze kubahezagira Imana ikomeze kubafasha mu buryo babwe bitandukanye hama nongira nshimira abantu bemera gutanga ubufasha kugira iki kintu gikunde hari abantu batanga ubufasha kugira iki kintu gikunde bavuga ati iki kintu bisaba nato ko tugiterera kugira ngo kigende neza kandi nshimira n'uburongozi bw'igihugu bwemera ko ibi bikorwa bikorerwa mu gihugu cy'u Burundi turavye uko vyatanguye nk'umuntu yiyadukiza biragenda birakurikirana ubu tugeze ahantu heza cyane naho tutarashika aho twifuza kugera rero novuga ko umuntu wese yahisemo gukurikirana filme y'u Burundi yahisemwo kugira icaterere kugira ngo filme y'u Burundi ive ku rwego rumwe ije ku rundi rwego uwo Imana imuhezagire cyane kuko n'umuhizi na cyane ko abakora filme bavuga ati burya tuko dutanga message n'ubutumwa turiko duha abantu kugira ngo habe ihinduka abantu bose bisange ko hari ahantu bashobora kuvugwa bagahinduka n'ubutumwa rero ni message kugira ngo ishikire abo itegezwa kugira ko rero mvuga ati wewe wahisemo kuraba filme y'u Burundi ukabona hari iki kwigishije girageza ubwo butumwa kubusangiza abandi gerageza
guterera icyumviro muri commentaire kugira ngo uyu muntu nawe yakoze filime yumve ko hariho abantu bari kubamukurikirana. Niyo mpamvu uvuga ati umuntu wese yahise akora ico kintu Imana ikomeze kumuhezagira, na cyane cyane ko tuva ku rwego rumwe tuja ku rundi. Ndababwira ko filime ni nyinshi mu ndwi, filime ni nyinshi cyane mu ndwi ziriko zirengana, ego ni nyinshi. Novuga ko turiko turatera imbere cyane, tuva muri Burundi Film Academy kwa Nsoro tukaja kwa Fanny Lavine tukaraba data, tukavayo tukaja kuraba intango kwa Sabasi, tukavayo tukaja kuraba impano kwa Berenduwayo n'izindi. Hakaba hari n'iyindi filime ntigeze ndababwira ko yo bitwa 666 seri igaragarira ku rubuga rwa Remy Nice Company. Novuga ko ari urubuga ntari bwavugiye ko vuba cyane ndabazanira amakuru yago. Nayo nyine ni filime nziza iriko ikora ku mitima ya benshi. Turaca kwa X-Ray, nawe nyine akaba afise urubuga gwita X-Ray nyene bam, nawe nyine akaba afise filime nziza yise Vyamaho. Ubu turiko turaraba kumbure episode ya 12 kumbure, nibaza ko abantu benshi bariko barakurikirana Vyamaho, nabo nyine bariko barahezagirwa, bariko bumva umenga yobandanya, bariko bumva umenga yoshishikara aguma kurikizaho urukurikirano rwari rutandukanye. Ndababwira ko abantu bose bantumye ubutumwa babuge butandukanye kuri Feu Rouge. Hariho abantu bashaka ko Feu Rouge isohoka kabiri mu ndwi, ubwo butumwa narabushikanye kumbure, nasanze nawe nyene nabizi. Hari abagiye bamwandikira inbox nyene kuyitegura Feu Rouge. Wo bitwa Nsoro yambwiye ko ibi bintu biragoye, bitwara uburyo bwinshi, bitwara umwanya, ugaca usanga abakinyi, urabona ko Feu Rouge isaba abakinyi benshi, ugaca usanga biriko biratwara umwanya utari muto. Akaba avuga ko vuba nivyakunda muzobibona, bidakunze naho mukomeze kwihangana, kuko naho nyine usanga bigoye cyane. Hama kubantumye parti ya gatatu ya Parma, nabwo nyine ubwo butumwa narabushikanye. Ntimwibaze ngo sinabonye commentaire n'abanyandikiye inbox, narabushikanye ku muntu yashizemo imifungo mu irya filime. Kumbure nawe yambwiye ati akazobona bibereye azobikora, abonye naho bidakunda azobaha ikindi gikorwa, kandi naco nyene muzogishima. Nibaza ko naco nyene kizoba gisumba irya Parma ya kabiri mwaravye. Rero nibaza ko ayo makuru dufise mwinondwi ariko ararengana. Ibindi navyo tuzobandanya tubashikiriza biba bigiye bitandukanye. Dushimira cyane tunakeza abanyeshure tubabwira ati kwaje sana. Umwaka w'ishuri watanguye, kandi nibaza ko watanguye neza, watanguye izuba atari ryinshi, ni nakavura kaba kariko karabombeka, kumbure intumo, ivumbi n'ibindi babitandukanye. Gutonda ku ishuri, kuva ku ishuri ni izuba ryaka ryinshi, nibaza ko atari cyane. Urumva novuga ko ari bihe byiza. Nibaza ko uyu mwaka w'ishure wa 2025 ushira 2026 uzoba umeze neza ku banyeshuri ndetse no ku bandi bose. Ngira barimyi, imvura murabona ko ishobora kuba iri kiregereza gutasura, mubandanya mwisuganya ku mbuto kugira ngo mushishikare mwiyegereza ibintu bigiye bitandukanye. Hariho abantu baba bararimye bisaba kubongera kurima, babyita ibyo bitwa kuraza n'ibindi bigiye bitandukanye. Abarimye mu mwonga nabo muri gaza kuraba, tujya tuzi turakunda kuzura tugakara gose, murabe musaro hakirikana ntibizokave bitwagwa n'uruzi. Ego mukomeze kwezagirwa mwebwe mwese aho muherereye hose. Are Burundi turabakunda cyane, migisha myinshi niyo tubifuriza, dusaba cyane ko Imana yoberekeza kuri zahabu kuri ahantu hari zahabu y'agaciro, kugira ngo mushobore kugira iterambere ridasanzwe. Mumaze kugira iterambere, n'abakora filime baca bagira iterambere, kuko abaca baronka abafatanya bikorwa, baca baronka abantu bafasha ibintu bigiye bitandukanye. Nuko rero ico ndabifurije ni iterambere, ego kuva ku rwego rumwe mweja ku rundi. Kumbure tuzusubira mu yandi makuru azokurikira. Big up sana.